В эфире Радио России «Дагестан». Хирисса лакрал миллат. Магьачкъалилив FM тӀуршлий ххивава рахва, Дербентлий тӀуршлий мукьвава урчӀва, Хасавюртлий тӀуршвава цайщитӀай зун салам рашал Дагъусттаннал хавар дутӀисса информациялул программа дайчин дурну бурана Тамара Закарьяева. Цал кутӀану миву бу муния. Агьали коронавирусрал къашай шаврил ккалдунни Роспотребнадзорданул цукса пашманнугу къашай хъанахъими чӀявухъанай бур. Гьантлий-гьантлий. Дагъусттаннал багъирдавунай дур инттунинсса хӀадуршинна аьмну шаллагу республикалий багъирдал дургьун дуркӀунния 9000 гектар аьрщарал. Пушкин гӀурчӀал 150-тӀисса мялчинсса дуниялул халкьунал даънивсса суратирттал конкурсрай ЦӀусса лакрал райондалийсса дуклакий душ Амина Мухтарова ххувхьунни. Дуниялул хаварду. Уттивайннуява цайминнуя гьарт-гьарзан бусанну. Дагъусттаннай агьали коронавирусрал къашай шаврил ккалдунни Роспотребнадзорданул гьасилнан бунну аьмну шаллагу чӀумал жучӀава къашивай хьуну бур 87942 инсанттал. Миннава махъса хьхьукьини цӀуну къашивайсса 610 инсан хишала хьуну ур ва 252 инсан азарханардайн биян бувну бур. Аьмну коронавирусрал ливтӀуссаннал сияхӀрай бур 3350 инсан. Миннува махъса хьхьукьини арула инсан ливтӀуну бур. Шаллагу чӀумул мутталий хъин хьуну бур 83682 инсан. Миннува махъса хьхьукьини 384 инсан ва 5669 инсанттал бур самоизоляциялий. Роспотребнадзортава хъивва буллай бур, чӀявусса инсанттал бувтӀусса ккантӀурдай къабацӀаву, маскарду лахлаххаву ва багьу-бизулул манзил буручлачаву. ЦӀусса лакрал райондалий коронавирусрайн къаршисса вакцинарду дурну дур 12 шинна ярхъунисса 110 процент инсантурал. Райондалул медициналул идарардай иттигунай нна дур прививкартӀу дуллалисса кампания. Коллективный иммунитетщал луда райондалий вакцинарду дан багьлай бур 21682 инсантурайн. ЦӀанасса чӀумал дурну дур 12480 инсантурайн. Муниципалитетрал бакӀдургьумия гӀувчаву дуллай бур агьалинайн вакцинарду дуваратӀий. Му бакъассагу ЦӀусса лакрал райондалийгу шаллагу республикалий куннатӀайли дуркӀунни ятӀул зоналий зузисса хӀакинтурайн гъилисса дукра, яъни ахттайнсса диян дуллалисса акция. Мудавущал лудангу райондалул кайлучи МяхӀяммадхӀяжи Айдиевлул сакин бувссар администрациялул зузалтрал ва райондалул идарартӀал зузалтрал цакьинилул захӀматрал харж бивчусса луртаннарал фонд. Гьайшину Дагъусттаннай шарвалил хозяйствалул дартӀуну дур 666 миллиард къуруш арцунсса бакӀлахъия. Му кунтӀий баян бунни Дагъусттан Республикалий шарвалил хозяйствалул министрнал цалчи макъиричу Шарип Шариповлул. Ялахъинсса хӀасиллу дурну дур къалмул бакӀлахъияла савриву, яъни дартӀуну дур 450 000 тонна къалмул ва му хъанай дур дукӀуния 6-ва бечӀи процент хишала. Уттинин дахъасса бакӀлахъия дартӀуну дур пиринжул ва мигу хӀисав хъанай дур 79 000 тонна, яъни ляркӀсса шинал бакӀлахъияллуя 6-ва бечӀи процентрал хишаласса. Му кунна уттинин дахъачӀинсса бакӀлахъия дартӀуну дур къуьмай тӀутӀулгу. Мигу хӀисав хъанай дур ляркӀсса шинах бурувгуну 84 процентрал хишаласса. Ахъувссаннул чулухагу ляркӀсса шин буллухсса хьуну дур. Аьмну 200 000 тоннарду дартӀуну дур ва ми ляркӀсса шиналнияр 5 процент хишаласса хӀисав хъанай бур. Дурсса давурттал хӀасиллу хъайккисса духьурчигу дулланмур уттигу чӀярусса дур. Укунни Шарип Исмаиловичлул ваххи бунни, яла агьамур масалану хъанахъишиву хъуруннал ккаккан дурсса аьрши дугьлагьаву ва ризкьилул гьанна ххуй буллалаву. Дагъусттаннал багъирдавунай дур инттунинсса хӀадуршинна аьмну шаллагу республикалий багъирдал дургьун дур 29000 гектар аьрщарал ва миннува 15000 гектарданисса багъирдаву ахъулсса ххяхлай дуссар. ЦӀусса журалул багъру, яъни гъанну мурхьру бувсса багъирдах дур 108 гектар аьрщарал. Миннува дачӀиннуя датӀайссар бакӀлахъия. Ми журалул багъирдава чӀявами, яъни 600 гектар дур Хасавюртулла райондалий. Миннул тагьар ххалдан ва миннуха зузиминна маслигӀатру бан райондалин ийвунни Дагъусттан Республикалий шарвалил хозяйствалул министрнал цалчи макъиривчу Шарип Шарипов. ЦӀана миккунай дур кьаркьсса хъартри кьукьаву. Муниту багъирдал кайлучитуращалнай дуссар хъуннасса даву агротехникалул тӀалавшиннарду биттур давлил чулухуннай. Багъ бугьаву, яла бигьамур давур. ЗахӀматши вуртту дайдихьайсса Мурхьир даха къуллугъ булла лаври вур. ГӀяркинсса тӀалав шиннарду дуруччаври ву. 1970 ялува цӀаври ву овкунни Шарип Исмаиловичлул ваххи бунни 800 шина 700 гектарданни бугьан дакӀни буши ву цӀусса багъру. Вице-премьернал хасну кӀицӀлавгунни Сулейман-Стальскалла райондалисса «Полоса»тӀисса хозяйстволул дуллалисса хъуннасса даву. Миннал бувгьуну 180 гектарданийсса гьивчул, 2 гектарданийсса хъавртул эцӀния 2 гектарданийсса бягӀрилул мурхьру. Микку ишла дуллай буссар дунъяллий яллахьхьи чӀунмий шараваллил техникалул усса технологияртту. Му бакъассагу хозяйстволул дургьуну дур азарунния ливчусса 950 мурхьирдал. Му хъанахъиссар Аьрасатнав яла хъун мурхь 50 багъ. Райондалий буллай байбихьлахьиссар 50 000 тонна ахъулссаннул ядайсса складрал цалчинсса корпус ва муни вугу ядан бюхъянтӀиссар 5000 тонна ахъулссаннул. Ми складру баву къуртал хьувкун ахъулсса инсантурал столдайн дияву даххана хьунтӀиссар хишала дакъа, увкунни Шарип Исмаиловичлул. «Цасса Аьрасат» партиялул агьалий кьамул бай къатраву дистанциялул къайдалий агьалийнал къайгъурдах вичӀчӀи дирхьунни МахӀачкъалаллал Советский райондалул депутатурал мажлисрал председатель Елена Кожухинал. МахӀачкъалалисса Марина МахӀаммадова бувкӀун бия, оьрчӀансса пособие тӀалавбан цукунсса документру батӀин аьркинссарив цӀухлай. Депутатнал мунин маслигӀят бунни Дагъустай Республикалул захӀматрал ва багьу-бизухьхьи чӀунмай баврил министерстволисса отделданил оькуну цӀухаву даву. МахӀачкъалалиясса Азиза ГӀумаровал оькунни депутатна чӀан цу ялапар хъанахъисса къатрал подъездраву къашавайсса бомж ялапар хъанай ур ва му мива укканан бюхълай бакъартӀий. Депутатнал макьбуллуни му масалул кирив бизан ващаллу бан. ЧӀава оьрчӀру бусса кулпатрал статусбан кумаг батӀий оьртӀий ия МахӀачкъалалисса МахӀаммад МахӀаммадов. Елена Кожухинал бувчӀун бунни, эцӀния майра шинайн бияннинсса шалма ягухьхьисса оьрчӀру бусса кулпатирттаву му кулпат чӀава оьрчӀру бусса кулпатну ккалли хъанахъишиври. Дагъустай Республикалул багьу-бизухьхьи чӀунмай баврил министерстволул зузалт бийвунни 19-цӀанийсса хъун дягӀвилул увагу республикалий ливчӀусса зувилий шалма ветерантурал цӀуллу сагъшиврул тагьар цукун дурив халдан ва ялапар хъанахъуррий шартӀидал кирив бизан. Миннал ветерантурахь бувсунни цукунсса гьаллихъ шиннарду дагьайссарив ветерантуран ва буллунни цалва телефоннал номерду иш багьарчагу оьвчаван. Му бакъассагу ккуккан дурну дуссар азарханалин ягу поликлиникалин ветерантал миннан аьркинсса чӀумал биян буллансса автотранспорт. Дагъустаннал пенсиярттал фондрал бусаврин бувну хӀакьинуния тихунмай республикалийсса цивппалу оьрчӀру хъунуй буллалисса нитӀихъан ва арцуйнусса дучӀая чансса хъаннинсса пособиялахъ бувну бур. Уттинин цивппалу оьрчӀру хъунуй буллалисса нитӀихъанласайсса диркурча 5400 къуруш арцул зуруй утти минналла савантӀиссар 5750 къуруш. ОьрчӀан бусса хъаннилласайссия 5600 къуруш, зуруй уттила савантӀиссар 5273 къуруш арцул. ЦӀанасса чӀума республикалий цивппалу оьрчӀру хъунуй буллалисса 250 нитӀихъал ва оьрчӀан бусса 5650 хъаннилласайссар ми арцуйнусса пособияртту. Дагъустаннайн даврил аьрхилий букӀсса Аьрабнал Эмиратир даясса делегация Дагъустай Республикалийсса экспортрал чӀаравба цӀаврил центрданал каялувчий Руслан Абаскъулиевлущал бивунни СийидовтӀисса матяхӀдайсса фабрикалин. Му хъанахъиссар Дагъустаннай ца яла хъун мур премиум сегментрал кьайдайсса ва жула базардавун тучаннай ми дуккан дуллалисса фабрикану. Аьрабнал Эмиратирдал вакилтурал микку дуллалисса матяхӀгу хал дурну ялтту бувккунни площадкардал. Муния махъ кӀивагу чулухъаллил хал диргьунни куннай кувбавкьуну зунсса шартӀру. Газрал бургъурду бакьин булла лаврин бувни февральданул эцӀния ххюнни МахӀачкъалалал цаппара райондай къатраву газ кьабикӀвантӀиссар. Хасну газ кьукьинтӀий бур Семендердайсса, МиатлинскаятӀисса кӀичӀраву, шагьрулул Театральная, Кавказская, ГрозненскаятӀисса кӀичӀирттавусса къатраву. Шагьрулул газрал бургъурду бакьин байсса къуллугърал баян буллай бур ми кӀичӀирттаву газ кьабикӀвантӀишиву 1-хьлай сят эцӀунния ахтайн сят 2-ннийнин ва тавакъу буллай бур ссавурдания бигаву. Дагъустай Республикалул культуралул министерстволий хал бигьунни халкьуннал шаир Фазу Алиевал юбилейран хас дурсса мероприятияртту тӀайла дуккаврин хас бусса масалартту. Июнь зуруй МахӀачкъалалий ва декабрьданнил Москвалий тӀайла дуккантӀий дур хъунисса шадлугъру. Му бакъассагу тӀайла дуккантӀисса личӀи-личӀисса фестиваллу, выставкарду, спектакльду ва шиирду ккалаккисса мажлисру. Шаирнал къатлул чӀирай дишинтӀий дур мемориал ула ва мухъун майданнийсса паркраву дидинтӀиссар Фазу Алиевал цӀанийсса цӀулаган бувсса сквер. Пушкин оьрчӀал иттахтӀисса 10 мялчилсса дуниялул халкьунал дянивсса суратирттал конкурсрай ЦӀусалакрал райондалийсса Дуклакив душ Амина Мухтарова ххувхьунни. МикӀугьуртту шинна дуллай бусия рахь 1200 оьрчӀру. Миннава ххувхьунни 490 оьрчӀру. Миннан сияхӀраву гьаммин бур Амина Мухтаровагу. Ххувхьу миннан саки шинна читурал ва спонсортурал чулуха дуллунни дипломру ва бахшишру мубакъассагу. ЧӀявусса художниктурал суратру дирхьуну дикӀантӀиссар Пушкиннул музей-заповедникраву ва рищунтӀиссар чӀявусса художниктӀисса журналданийгу. Дагъуста Республикалул культуралул министерствалул ва республикалул халкьунал творчествалул къатрул баян бунни «Душа Дагестана» тӀисса Дагъуста Республикалул хӀукуматрал премиялул лайикьхьунчисса лауреаттурая МикӀугьуртту хьунсса 1000 кьамул буллай байбивхьушиву. «Душа Дагестана» хъанахъиссар жула фольклор, ядан ва халкьунал магьирлу хьхьичӀуннайдан культуралул зузалтран кумагрансса хӀукуматрал премияну. Ва премия Дагъустаннай тапшур дуллай байбивхьуссар 2012 шинай шинмай. 2022 шинал му премияну лайикьбантӀиссар халкьунал къовтӀавриву, халкьунал балай учавриву, халкьунал музыкалул инструментру бищавриву ва цаймигу номинациярдаву хьхьичӀуливчусса культуралул зузалт. Жу буссарду ЦӀусса хаварду. Жу